Ja. Johan, hallo Kotos. Ko hei Johan. Aa, sa oled äkki igaks juhuks ühes ülevaadetes, sest ma tahtsin enne vanni minna ja ma pidin kiiresti Kätlinga kokku saama ja ma vist jätsin vee jooksma. Sa jätsid vee jooksma? No nii. Ema? Mulle hullu ikka juhtub. Lähen keeran kraani kohe kinni. Tšau. Õnneks pakub SEB koos RSA-ga nüüd sellist kindlustust, mis aitab sul olla parem inimene. SEB.